Makanja muto itu Bapak Ibu narekko to maggalung, de namariga iya tija-tijaga iya tu ya. Maka de fa, iya nauduppai salama insyaallah, wasseleni galukku ye, wa mauluka pi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ite matu wasseleni. Kemudian ya koloki mite aseta, assalawaki. Ya, pangka tu salawa wedding baca, sehingga wedding mabela iyaro lasana asiwe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya, sama-sama kita hormati dan muliakan alena Lurah Saluk Malori. Alhamdulillah, beliau sudah menyampaikan sambutannya dan arahnya kepada kita semua. Tentu kita selalu berdoa, semoga beliau senantiasa diberi kesehatan oleh Allah, diberi kekuatan untuk terus membina kita sebagai warga Kelurahan Saluk Malori yang terbaik, insya Allah, di masa-masa yang akan datang. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, anggota majelis taklim, yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini sebenarnya kita berada pada bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan onnae essona persis tanggal 12 Rabiul Awal, yang kita kenal sebagai tanggal kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu Nabitta jaji ritu tanggal 12 Rabiul Awal, essona asenengnge. Dan juga Bapak Ibu, iyatoro tanggalae nalele fammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tanggal 12 Rabiul Awal itu bukan hanya satu peristiwa, tapi justru dua ritu kajajia okkoro tanggal 12 Rabiul Awal. Pertama adalah esso ajajingenna Nabitta, kemudian yang kedua esso amateanna. Jadi iyatu Nabitta pada-pada esso amateanna tanggala'na, iyanatu ajajingenna makkotoparo amateanna iye. Sehingga itu biasa nala dasar tauwe, biasana tasseddi rupa tau, tanggala siaga biasa najaji, biasa tutu kuruna lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi kungka tau nadapi tanggala kelahiranna, hati-hati pi. Makanya itu jangan selalu tiup lilin. Jangan sampai iyaro essoe na iyaro ki mate, hadirin semuanya, natiup lilin ki. Yang bagus itu adalah mappuasa ki iyaro esso ajajingetta sama dengan Rasulullah. Yako ko puraki melli beppa loppo, kue aga senna ribu? Kue tar. Araweppi nappa ikira iyaro beppaero. Melopi buka. Ka mappuasa iyaro essoe. Jadi matupi meloni mangaribi, nappa ikirani iyaro beppaero. Dan jangan mi tiup lilin. Sebab tania ritu ade'ta idi sellengi makkoro modele'na. Nah, jadi sininna to malebbiki hadir, itu penting kita perhatikan, Bapak Ibu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nassabari to mammaulu iye wennie, nasaba risseng ritu makkeda iyaro Nabitta lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ajajingenna Nabitta termasuk pammase maraja. Dan itu ada anjurannya dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Pudangi Muhammad, nasaba pallebbirenna Fuangnge, nennia pammasena Fuang Allah Ta'ala, narimakkuannanaro taro laloi mario rennu rupa tauwe. Saba iyakko mario rennuni rupa tauwe nasaba engkana Nabitta, huwa khairu mimma yajma'un, itu jauh lebih bagus dibanding harta yang telah kita kumpulkan sebanyak-banyaknya. Jadi sitongeng-tongenna yasengnge ammaulukeng terutama, itu ada anjurannya sesungguhnya di dalam Al-Quran. Makkeda Puang, "Falyafrahu," taro lalo mario rennu. Nah, ingin saya sampaikan Bapak Ibu, yakko engka tau mario nasaba ajajingenna Nabitta, maka orang itu akan mendapatkan rahmat yang sangat luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamagi Bapak Ibu, sedangkan tania selleng, yakko mario rennu ritu nasaba jaji Nabitta, tette lolongeng barakka pole sesena Puang. Sering kita dengar Abu Lahab. Yero Abu Lahab amurena Nabitta. Dan tidak beriman kepada Rasulullah. Tania selleng. Bahkan kita bisa sebut bahwa dia adalah kafir. Tapi ternyata setiap hari Senin itu diringankan azabnya dalam kuburnya. Yero tempona mate Abu Lahab, engka selessureng tella Abbas. Mannippi yero Abbas siruntu Abu Lahab lalenna tinrona. Natanni selessurenna, "Magani tu, magani keadatta tu okko tu mai ri onrong abelangetta?" Makkedai Abu Lahab, "Masessaka makkokkoe. Masessaka kasi, manrasa-rasaka makkokkoe." Tapi untung katanya, setiap hari Senin azab saya, siksaan saya diringankan di dalam kuburku. Magi? Nasaba puraka mammaulu kasiseng. Kapan itu, Bapak Ibu? Tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engkai atanna ritella Suwaibah Al-Aslamiyah datang menyampaikan informasi makkeda, "Eh, Abu Lahab, salama lempuni tu nureta ritella Muhammad." Begitu gembiranya Abu Lahab mendengarkan informasi kelahiran Rasulullah, langsung namerdekaka iyaro atanna ritella Suwaibah Al-Aslamiyah. "Anda bebas. Taniana atakku idi." Saba iyaro riolo, Bapak Ibu, ata yakkatenni tongeng je. Hamba sahaya dulu itu bagaikan harta benda, wedding ibalu. Pada tu waramparang itu seng hamba sahaya riolo. Yakkatenni tongeng. Tapi ketika Abu Lahab mendengarkan informasi makkeda jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu gembiranya, langsung namerdekaka ritu atanna ritella Suwaibah, yang kemudian juga nanti mancaji ibu susuanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro cicengnge, hadirin saya muliakan, namamulukeng Nabitta. Akhirnya setiap hari Senin sampai hari kiamat itu diringankan azabnya di dalam kuburnya. Jadi ini kita bisa pikir, Bapak Ibu, wedding pikkiriki makkeda, sedangkan tania selleng siseng bawang mario rennu nasaba jaji Nabitta, ternyata itu menjadi sebab gangkanna ifaringengi paccallanna ri kuburuna. Bagaimana kalau orang beriman? Pikkoni kira-kira narekko to mateppe mammaulu nasaba ario rennunna nasaba jaji Nabitta, dan bukan hanya satu kali kita lakukan. Hampir setiap masjid dan musala di seluruh Indonesia itu melaksanakan peringatan Maulid seperti yang kita lakukan ini. Ya. Berarti kita ini lebih banyak lagi keberkahan-keberkahan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nasabari Imam Hasan Al-Basri, seorang ulama sufi itu, pura napau makkeda, "Cobana engka ritu waramparakku pada raona loppona Jabal Uhud emas, engka waramparakku ulaweng pada loppona Jabal Uhud." Ustaz Yasir baru-baru dari situ. Jabal Uhud. Ya. Siaga lampena ero, Ibu? Jabal Uhud itu 6 kilometer lebih. Hampir 7 kilometer itu panjangnya Jabal Uhud itu. Imam Hasan Al-Basri mengatakan bahwa seandainya engka waramparakku, sikoro egana, besarnya seperti itu emas, meloka paccappu-cappu ritu untuk mammaulukeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Bahkan Imam As-Suyuti mengatakan, Imam As-Suyuti ini adalah seorang ulama tafsir. Napala Akorangnge, nissengi tafsirina Akorangnge. Kecerdasan Imam As-Suyuti, Bapak Ibu, Agi-agi pura nabaca, de nallupai lettu mate. Agi-agi pura nengkalinga, de nengka nallupai lettu mate. De napada idi. Silalota pura pudang yakkutanasi, aga ro, naro. Pattakalupaki diasenna. Ya. Jadi hadirin sebenarnya apa kata Imam As-Suyuti? Ma min baitin. Degaga koro seddi bola. Au masjidin, atau seddi masiji, au mahallin, atau seddi onrong. Quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibacai, irampe-rampei maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa haffat al malaikatu ahla zalikal makan, maka sesungguhnya tempat itu akan dijaga oleh malaikat-malaikat Allah sampai seterusnya. Sehingga hadirin semuanya, yakko engka bola pura yonroi mammaulu madeceng-deceng, insya Allah ulama kita mengatakan iyatu bolae de nanre api lettu masolang. Karena dijaga oleh malaikat. Isalowongi ko malaikat iyaro onrongi, Bapak Ibu. Makanya itu sebenarnya jangan hanya di masjid kita maulid. Onna e okko Pangkajenne, okko bolana mammaulu tauwe. Riolo makkoro iye, dari rumah ke rumah. Ya, aja tona na maloppo ladde. Namo de gaga bura'na. Tapi de to gaga tabbura wenninya. Capu ni. Saya tadi mengatakan ala to deceng. De na mattengnga massempajang tauwe, na mallaga tello. Ala to deceng. Persis pura mabbere selleng tauwe, naganrusu anggotanya. Tapi itu bagus. Bagus itu. Daripada mattengngaki mammaulu na makkoronna e. Kan maroca ni senna to. Tapi ko makkoro onna yo, makanja perjalananna. Aman ni. Aman, de na kademo. Bagus itu. Malah biasa metto engka masiji, Bapak Ibu, ko mammaulu tauwe sebelum ilaksanakan acara e, mallagami mita, makkedami mita tauwe. Yakko purai tennanni, magi, kamana na tellona. Iya. Apa ni te masiji mi dega tellona ta nalolong. Ah, jadi itu bagus ya. Ya, itulah seninya. Ya, apa yakko makkeda tello mi maka mai balu kan? Tapi lain toi. Ya, kato senina. Ya, basi ke tello ni Pak Imam. Dena pada dah. Jadi hadirin semuanya, jangan cuma satu kali kita bermaulid. Nasaba fina mapaki mammaulu, fina mega tu pammase barakka lolongeng iye. Saya selalu juga sampaikan bahwa iyaro riolo Syekh Yusuf Al-Makassari itu tempona lettu okko daerah Cape Town di Afrika Selatan itu, kondisi alamnya di situ sangat kering, marakko tanae. Degaga wedding taneng-taneng jaji. Iyatu mattaneng-taneng, de nulle maggalung te maddare, degaga jaji. Tapi selama Syekh Yusuf Al-Makassari berada di sana, Masya Allah, berubah iyaro onrongnge mancaji subur, menghijau, hadirin saya muliakan. Aga napogau Syekh Yusuf Al-Makassari, ada seorang peneliti dari Soppeng itu pernah ke sana beliau. Itu didapatkan informasinya bahwa Syekh Yusuf Al-Makassari selalu bermaulid. Wekka siaga mammaulid nasitaungnge, Bapak Ibu? 6 bulan lamanya. 6 uleng de napaja mammaulu, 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 hadirin hadirat. Ya. Jadi itu maulid luar biasa barakka'na, ya. Kira-kira di Komisi Nurul Huda, wekka siaga rencana melo mammaulu? Iya mi wennie. Ai, masuk loli memang ya sewe. Mega mapute. Masuk. Abe kasi memang maulu. Makanja moto itu Bapak Ibu narekko to maggalung, de na marigai attinja-tinjake iyatu ya. Maka defa, iya nauduppai salama insyaallah wasseleni galukku ye, wa mauluka pi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tite matu wasseleni. Bisa dibuktikan. Ya. Iyami persoalanna sebab de nangka yattinja-tinjakeng. De nangka ingerangi. Nah, jadi narekko Mattanekki, mappamulaki koro, tapudamimni Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, iyana salama lempu yaseku duppa wasselena, wa maulukeppi Nabi Muhammad. Namu de napada wenni e. Ya, kecil-kecilan, ndak apa-apa. Iya. Itu berberkah, hadirin hadirat. Kemudian ya koloki mite aseta, assalawaki. Ya, pangka tu salawa wedding baca sehingga wedding mabela iyaro lasana asewe. Ai koloki mite aseta makkedaki, "Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad nabatan hasana." Wekka aserai pakkuli-kuli. Yako 10 galutta, ikasiagai baca. Asera pulona. Iya. Ya salaloki mitai aseta tabaca ni ro. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad nabatan hasana. Iya. Ikasiagai, Bu, ibaca? Ikasera. Iya. Tapattungke iyaro galutta. Asal losiki mita tabaca si. Iye. Iye, ko natuluki Puang Allah Ta'ala, insyaallah, tettai lolong wassele'na matu iyatu galutta iye. Ya. Tapi purapi tanengi. Ayang de pagagi senna loni, nabatan hasana. Magi se, magi je de gaga menre. Pura tatanengi nasedde. Wah. Tatanengi jolo, tatanengi. Iya. Iyasiro matu narekko puraki massangki, meloni yanre ware'na, yanreni nanrena, aja to tapaja maringerani Nabitta massalawa ko meloki manre. Imam Ali itu mengatakan bahwa iya ko engka tau manre nabaca salawa'e, insyaallah de nancaji lasa iyatu anrena. Jadi bukan hanya doa makan kita baca, tapi massalawa tokki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, asal manreki ingerang Nabitta, asal manre ingerang Nabitta. Ya, dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ki hadir. Kemudian selanjutnya, iyaro nabie, sininna nabie nennia suroe, itu lahir tanpa melewati alat kelamin ibunya. Sininna nabie. Jadi iyatu nabi-nabie degaga lalo okko katawanna tomatoanna. Alat kelamin ibunya ndak. Ndak sama dengan orang lain. Semua nabi, hadirin yang saya muliakan. Kegi pale massu, semua nabi itu lahir secara sesar. Ya, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi itu lahir secara sesar. Aga bedana dengan nabi yang lain? Iya ko nabi-nabi laingnge pole yoloi messu. Iya ko Nabitta pole menre kiri massu. Ya. Tentu makkeda engkaga dottoro bedah wettuero? Engkaga ahli operasi sesar waktu itu? Bapak Ibu, ele ullena Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala podo dega masussa. Dottorona dottoroe. Magi, hadirin saya muliakan, iyaro nabi deni palalo koro, nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala dena melo palaba atanna kaminang malebbi ri onrong macarepae. Makanya tidak lewat di situ. Sehingga juga sampai sekarang itu ada namanya operasi sesar. Ternyata Bapak Ibu, dari berbagai anak yang lahir secara sesar itu, rata-rata yaitu anak lahir sesar itu engka kelebihan-kelebihannya, terutama kecerdasan otak itu ada kelebihannya itu. Kemarin malam kita maulid di Soppeng, ada di situ yang mengatakan bahwa cocok naseng tasengnge. Iyaro anak pertamaku naseng, alhamdulillah, wettunna jaji lahir secara sesar. Oh, mapo-apa ni nawakili Kabupaten Soppeng mengikuti MTQ. Musabaqah. Oh, luar biasa memang itu. Nah, jadi engka metto tu hadirin yang saya muliakan kelebihanna iyaro. Iya ko engka anak-anak jaji secara sesar, magi? Nasaba lalenna Nabitta naola. Lalenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naola iyaro anak-anak yang dilewati itu. Sehingga kecerdasannya luar biasa, termasuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Sini to malebbi ki hadir. Kemudian, iyaro Nabitta lahir ri lalenna barasanji narampe ritu Syekh Ja'far Al-Barzanji, makkeda qubaila yaumi fajr yaumil isnaini. Iyatu Nabitta jaji sipacceddekeng ritu tamana wettunna subue najaji Nabitta. Makkeda tu Sidrabbe, depa natama ritu wettunna subue napeccu anakna. Iya, salama lempu. Iya. Nah, malam itu hadirin saya muliakan. Wenni ajajikenna Nabitta itu lebih afdal, lebih mulia dibanding malam Lailatul Qadri. Yang selama ini kita pahami bahwa iyaro yasengnge Lailatul Qadri dena gaga cau lebih dari seluruh malam yang ada, Bapak Ibu, dalam setahun itu. Saba magi yakko wenni Lailatul Qadri, yakko makkamalaki, beribadahki iyaro wennie, angke'na ibadata jauh lebih mulia dibanding 1000 bulan kita beramal di luar malam itu. Tapi ternyata, Bapak Ibu, ulama kita mengatakan bahwa ada yang lebih hebat dibanding malam Lailatul Qadri. Aga iyaro? Iyanatu wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro wenni kaminang malebbi, Bapak Ibu. Magi aga alasanna tu panditae? Makkeda, iyatu Lailatul Qadri nassabari naengka nasaba engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobana degaga ritu Nabitta, degaga ritella Lailatul Qadri. Bahkan tidak ada bulan suci Ramadan. Tapi nasaba engkana Nabitta, hadirin semuanya, talle ri bonna lino, maka kemudian ada yang namanya Lailatul Qadri. Itu luar biasa ya. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempona jaji Nabitta, engka ritu nenena Nabitta Abdul Muttalib, masija lo male Nabitta, nappa natiwi tama ko masijie. Itu langsung dibawa masuk di masjid. Bahkan sampai di dekat Ka'bah itu. Yang membawa masuk itu adalah neneknya, tania indokna. Ini ada pertanyaan, makkeda ma tania indokna tama ko masijie? Magi na mesti nenena tiwi eppona tama ko masijie wettunna jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nah, jadi yang pertama adalah iyaro nassabari tiwi Nabitta tama ko masijie supaya iyaro atinna Nabitta sikontak memenni sibawa masijie. Sehingga ketika tumbuh besar nanti, dena masussa isuro lo masijie mabbere jama. Karena latihannya lebih sejak awal. Nah, ternyata anak-anak itu, Bapak Ibu, agi-agi onro pertama itiwi iyaro anak-anak, itu nanti akan membekas dalam dirinya, dalam hatinya. Jadi narekko pertama itu itiwi anakta tama ke masjid, insya Allah itu akan nanti selalu terhubung hatinya anakta dengan masjid. Wedding jaji alena na kasi paringerangki masijie. Mama, ke masjid ki. Suka sekali ka ke masjid. Magi nasaba iyaro masjid pertama, iyonroi patamai. Tapi kungka nana, iyena bunga jaji, tappai patama ko Alfamart. Dena. Cedde-cedde Alfamart. Tapi piri aga guys, dena sesa. Karena latihannya seperti itu. Jaji narekko meloki ritu anakta mite madeceng dan berhasil, bawa ke masjid itu, Bapak Ibu. Karena kesuksesan orang tua mendidik anaknya ketika dia mampu mengantar anaknya masuk di masjid, Bapak Ibu. Apa namutu mega waramparanna anakta, yakko dena tama ko masjid, belum berhasil ki itu. Namupi kuga tanrena pangkana anakta, tapi dena tama ko masjid, dena berhasil itu anakta sitonga-tongenna. Itu palsu itu, keberhasilan yang semu. Yakko engka tau lolongeng maka ega warampara tapi dena tama ko masjid. Sehingga yakko tamani anakta ko masjid, berarti itu adalah keberhasilan yang sangat luar biasa. Puncakna keberhasilatta yaitu idi lapong tomatoa, yakko tamani anakta ko masjid, Bapak Ibu. Magi, Bapak Ibu? Nasaba yakko tamani anakta ko masjid, selesai persoalan. Selesainya masalah itu, ya natama ko masjid, selesainya itu ya. Ya. Makanya itu lebih awal, pertama ini ko masjid. Jadi, ko misalnya lahir anakta ko puskesmas. Puskesmas, kega biasa di. Lalu tedo. Akko anu, tega ko Salo Malori di. Ya, taruhlah Tanru Tedong lah. Jadi misalnya lahir anakta di Tanru Tedong. Setelah dirawat, makkedani dottoro'e, perawa'e, weddinni masuk iya ana'e. Ipodani indo'na, "Bu, bisa maki pulang besok ke rumahta." Alhamdulillah, makanja-kanjani wita anakta e, idi sehat-sehat toni. Oh, weddinna rewe baja, dottoro? Iya, weddinni. Nah, besoknya itu hadirin saya muliakan, pada saat kita kembali ke rumahta, saya ingatkan ki, makkeda aja jolo tapatterui ri lettu ri bolata iyaro anakta atau eppota. Tapi paleppangi jolo okko masijitta iye, pokokki sekitar monro. Tapi ko sekitar pasa yonroi, tegi patama? Masiji? Aja ko pasa tapatama. Okko masijina. Miftahul Jannah. Iya ko sekitar Masjid Raya, Tanru Tedong, ya, okko kiro patama. Aja tosi na ko kiro mai lo tassalo monro. Ya, sana, olo salo. Olo salo di? Ya. Berarti orang salo, engka to? Nah. Apa ya kong kau lau? Kata tu rai. Ya. Nah. Sini tu malam bikin hadir, paling jolo ko masjid. Bawa anakta masuk di masjid. Sebelum sampai di rumahta. Magi melo ipappada-pada batena nenena Nabitta sibawa idi lao ri oppota, atau anakta. Sehingga baja nasangedi secara tumbuh besar, aja natanrasa-rasa suro masiji alena matu getteng di mata. Karena memang lebih awal kita latih. Ya. Itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa, dididik seperti itu. Ya. Jadi tapaleppang jolo. Malah saya juga biasa sampaikan bahwa ya ko weddingi tapalettu siseng ko onronna Ustaz Marima. Ya. Tiwi ko. Nasaba magi Bapak Ibu, inilah tempat yang paling mustajab doa kita itu diterima oleh Allah. Coba bayangkan Maryam, indokna Nabi Isa alaihi salam, tidak pernah bersuami, tapi mampu melahirkan seorang anak. Ya. Aga passabar Bapak Ibu, nasaba tilokko mello doang. Onronna Maryam tuli mello doang. Sehingga narekko engka tau, depa kasi gaga anakna nameloi lolongeng anak, wedding iyare petunjuk makkeda loni korona sibalakkaimmu, tuda-tuda koro millau doang nonroi imangnge tettong mappassempajang. Aja talo kurewan kucempai. Atau yo anu jembatangnge. Okkoni onro makanja iye. Loni koro millau doang. Atau engka tau kan anakna tapi melo mupa natambai. Lo toni koro millau doang. Ya. Loni koro millau doang. Pokasiarenga wija-wija. Madeceng. Karena mustajab paddoangengnge, hadirin saya muliakan. Yakko purani millau doang, tajenni, yakko pole bosie, masukni itu mabbosi-bosi. Nasaba ada itu ahli mengatakan bahwa salah satu tips untuk mendapatkan anak cepat itu adalah selalu kita main hujan-hujanan. Buktina, iyatu tomatoatta riolo, tomatoa riolo itu rata-rata tu mega anakna. Magi? Nasaba tilo mabbosi-bosi. Ka riolo de nangngoto tauwe. Loi galunna mabbosi-bosi. Jokke ko dare'na mabbosi-bosi. Rewe pole galunna, pole dare'na mabbosi-bosi. Gangkanna ritu pada to bosi egana anakna. Itu Bapak Ibu. Cuma yakko macoa-coa di umurutta, upasaki aja na tolo mabbosi-bosi. Tania na tuana talolongang. Aga pale? Naseng mese ka. Naseng bolo ka rasa. Maga naseng loka bosi-bosi. Mana ka tomatoa siapa aja mabbosi-bosi. Ya, ya, ko tomatoana caurani aleta. Ya. Areni maloloe. Seiko sina, jauh na iya. Bapak Ibu. Jadi tapudang, kemudian ko tama anakta ko masiji tapudangi. Bisi anakta, eh anak, inilah tempat yang paling mulia di muka bumi. Tapudangi anakta. Iyena ana'e onrong kaminang malebbi ri lebo'na lino. Ko meloki salama ana', tinuruki tama konrongnge. Sampaikan pada anakta begitu. Supaya napahangi anakta makkeda ternyata tempat ini adalah tempat, ya, untuk mendapatkan keselamatan hidup di dunia, demikian juga nanti di akhirat. Ada lagi yang bertanya, makkeda nengkalinga ga kira-kira onanae ko ipudangi makkoro? Nangkalinga Bapak Ibu. Itu nassabari anana'e. Saba itu anana'e, iya nabunga jaji pasti maringkalinga selama normal. Selama normal anana'e pasti maringkalinga Bapak Ibu. Iyanatu nassabari, iya kungka anana jaji kan diazankan itu. Ibangi ko dacculinna. Dacculi kananna iye, aja na kiri. Tabbale tu otakna anakta. Kemudian, saya juga selalu pesankan bahwa aja ritu tabbakkelekeng aleta untuk bangi anakta. Sebab Bapak Ibu gini, itu biasa maderi engka anana makeddo ati. Cia maringkalinga ada. Karena mungkin bukan bapaknya yang azankan pada saat dia lahir. Tapi persoalannya, saya juga tidak tahu di Salo Malori ini atau Tanru Tedong, biasa engka tau narekko melo jaji anakna, isuro iyaro ambo'na lo makkacobbu. Hei, aja monro kutu. Ciatu massu anakmu. Maloni kasi masalah ambo'na. Sehingga jaji anakna monri degaga mabbang. Terpaksa engka koro tau tudang-tudang. Massulara ponco. Lo jolo bangi kasi appoku. Pak jaji wita ne dega ambo'na. Sekeki millau. Yang dibetul tu suruh makkacobbu ya. Jadi begitu ya. Azankan itu. Tabangi anakta. Jangan diwakilkan. Supaya iyaro anakta matu malomo isuro maringkalinga ada mapato, matinulu. Karena yang azankan adalah ambo'na. Makanya itu kongka calon bapak, engka ko calon bapak. Atau minta di bapak. Iya. Iya, kongka si anakta melo jaji, perlu iyaro latih-latihan memang ni mabbang, aku masih Nurul Hidayah. Illau memang ni kesempatan, bassubu tillau. Sebab iya tu bassubu luar biasa tu Bapak Ibu. Aslinya itu bangi ko subuh. Iya ko mangaribi ai magampang iya tu ya. Isa magampang, loro malomo, asara magampang to, maringan. Tapi ko subuh, bae makarejing. Maderi lalong ka masiji, namu pabbanna de to ko subuh. Onro rejinna ye. Terpaksa imangnge maneng ganrusui. Alena kasi malamana jamangnge. Alena bukkai pintue, alena masserri, alena patuoi lampue, alena mabbang, alena kam, alena marima. Alena maneng, dega nasesa. Iyatu nassabari perlu ladde pakalebbi imangnge. Aja lalo nengka ritu carobiang imanna, capa-capa imanna. Pa biasa tu engka masiji, melona nanennaki imangnge, nanennaki. Nasi wajammu? Bahayana. Ya. Padahal hadirin sebenarnya imam itu posisinya adalah sebagai pengganti Rasul, sebagai Nabi. Jadi imam itu Bapak Ibu adalah bayangan-bayangan Nabi. Berarti nigi-nigi pakalebbi imanna, napakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu nassabari, yakko mapparelluki ko imangnge, tatenai madeceng-decengi, tatampai madeceng-decengi, tobbi madeceng-decengi. Yakko perlu jempui. Yakko engka otota, oto tapake jempui Pu Imang. Iya, memang. Maka kungka otota, oto Alphard, oto Alphard tapake jempu imangnge. Aja na motoro tasi tambakengngi. Pak mega to makkoro kan dikasih imangnge gandeng lutu-lutu lipakna. Taddenna toni songkokna. Lolong ampelo. Engkani eppona kasi taja ko bolana. "Eh, Nene." Betul nangka si rampelo matu. Makkeda Nene, "Hah, degaga ampelo, degaga Nene. Aga je pabbala malaki." Tu mana gagai. Namotoro tasi memang nambagengi. Sisenna artis melo engka. Wah. Tellungesso melo ni jempu artis e. Ipatama memang ni oto ko salon mobil. Lala, lala. Menyala. Nah gitu. Naseng melo jempu artis. Kega naseng ko bandara. Depa je naseng de, passadia memang ni. Tellungesso melo ni jempu harus sadia. Padahal yang mau dijempu adalah artis. Nah, tabe Ibu makkutanaka, kega malebbi artis e na Pu Imang? Tongemmo? Ammani tabau bawami. Jadi tabe, Ustaz, insyaallah, mappammula baja, ya kongka pabberjamaah punna hajja acara, oto maneng tu matu jempuki ko riolo. Anda natasi. Jaji tapakalebbi imangnge, Bapak Ibu. Aja makkeda melota macai-macaitta. Pa biasa to tu kapakampong makkoro. De bawang nisseng kasi alena imangnge, makkeda aga naje melo pugauwe. Terlambat ki engka lokro acarana, makkeda dodong Pu Imang. Onnang mupa to mattaja, marakko sokkoe. Sisenna baja. Wah, nengngere Pu Imang makkeda kuto terlambat manenna punna bola. Masija-sija lo, maele lao kasi. Makkeda si punna bola, tona naseng Pu Imang. Depa to sadia. Angkani. Jadi berat itu, Ustaz. Berat itu imam. Jadi kongka tau mitta mancaji imang, pasti naboleh asabbarakeng iyatu. Pasti. Jadi iyatu imangnge maju kena, mundur kena. Degaga leppe'na kasi. Tuli pakkacaireng na lolo. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, seperti itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa mancaji pammase pole bo'na lino. Iyatu nassabari harus itu selalu kita hadirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu caranya adalah dengan melakukan maulid. Karena kalau kita bermaulid itu hadir Nabitta. Nah, hadiriki Nabitta iyatu narekko mammaulud. Ya. Jadi itu penting untuk kita lakukan selama ada kesempatan, ada kemampuan kita buat, kita lakukan namanya peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah. Bagian terakhir ini saya sampaikan bahwa iyaro Nabitta perlu contoh ilalenna atuo-tuongeng linota iye, terutama ampe-ampena sipa-sipa'na iye. Engka tellu sipa kaminang malebbi narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafudangi sahabatna tella Uqbah. Ya Uqbah, dega naseng melo ufitang, ufudang ampe kaminang malebbi fole taunna lino nennia taunna akhirat. Makkeda Uqbah, "Bala ya Rasulullah, melo ladde ka kasi mengkalingi itu, bara wedding ufusipa kasi." Saba iyatu rupa tau yakko tu sipa'na monro ukuranna. Nabitta isanjung tania sempajanna, tania puasanna, tapi aga pale ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ya. Nah, jadi narimakkuannanaro napagguruki Nabitta makkeda engka tellu sipa kaminang malebbi yang harus kita miliki, Bapak Ibu. Yang pertama, naseng Nabitta, "Tasilu man qata'aka." Pasisumpungi narekko engka tau mewaki sisala. Jadi narekko engka tau mewaki sisala, siamokko-mokkoreng simusu, asijaki pasisumpungi. Naseng alena je mebbu persoalan. Manengka iya melo padecengi. Justru hadirin saya muliakan, yakko tauwe mebbu persoalan, na idi pakanjaki, idi natu pusipa-sipa kaminang malebbi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Aja na tau tataja lo pakanjaki, idi masija pakanjaki. Masa la cundekke nappa iya lo pakanjaki, oh, jangan. Justru ko idi pamariolo pakanjaki, idi natu bolei biasa sipa kaminang malebbi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja tu sisala-sala monro mitta, Bapak Ibu. Saba iya ko sisalaki pada rupa tau mitta, lebih dari 3 hari itu kan kita sudah berdosa semua. Madosa manenni wali-wali. Makanya itu narekko meloki pale sisala na de to melo madosa, gangkana tellungesso. Makkeda besti. Kaga ko mabbesti-besti. Upuraki yakko engka bestita jamuna taliwa-liwa anggota. Payamotu matu iwa sisala. Makkeda bali bolae. Ko wita biasa ladde'na sipuji, la mari sigandeng, la makkokkoe sitittireng. Ko naisseng makkeda melo lo mammaulu ero seddi, de nalo seddi. Nasaba nasa sideppeang mana matu. Padahal hadirin sebenarnya ko engka tau sisala, itembak-tembak memang tegi tu dalenna masijie. Woi, kiro yolo anggotaku. Loni koro matu tu da sideppena. Paski matu pura massempajang, tappa yala limanna tu majjama-jama, lolongeng deceng wali-wali. Luar biasa itu, Bapak. Ya. Iya. Jadi itu ya. Iya ko naliwenni tellungesso, madosani wali-wali tu. Nadosani wali-wali. Jadi aja lalo napa ipaliwengi tellungesso. Tapi engka tau sisala 3 taung. Iya. Bahkan mattaungeng. Itu bahaya. Jangan sampai de to siwa ada naluru mateki abala. Musibah besar itu. Yang kedua, naseng Nabitta, sifat kaminang malebbi iyanaritu, wa ta'fu amman zalamaka. Ya. Taddampengengi tau gau bawangiki. Engka tau pura curitaki, gosipki, taddampengengi. Engka sahaba'na Nabitta tella Abu Umamah, riolo. Abu Dahdah ya, maksud saya. Iyaro Abu Dahdah modele'na madodo kasi, marakko rita modele'na. De na glowing. Marakko. Tapi suatu ketika hadirin semuanya masuk di masjid, iyaro wettu engka dua tellu sahabat situdang-tudangeng Nabitta lalenna masijie. Tiba-tiba Abu Dahdah masuk. Makkeda Nabitta, "Niga melo mita lise suruga makkokkoe?" We, cinga maneng sahabat e nataro. Niga ngare na iye jello matu. Jadi makkeda sahabat iye, to melo mita naseng iyaro tasengnge surona Puang Taala. Makkeda ko meloki mita tau manessa lise suruga, itani Abu Dahdah, iyaro anggota e silalona tama ko masijie. We, masseddi maneng pakkitanna iyaro sahabat mita Abu Dahdah. Aga je kelebihan anggota iye nako rita madodo marakko. Kenapa itu yang dituju oleh Rasulullah sebagai ahli surga? Jadi engkana seddi sahabat liwa penasaranna. Makkedai Abu Dahdah, "Macinnaka lo mabbenni ko bolata, bettuanna meloka mita kelebihanta aga tapogau." Sampai Anda itu hadirin saya muliakan dikatakan sebagai ahli surga. Makkeda Abu Dahdah, "Loni, demi tu kasi namakanja bolaku, sederhana mi. Seddena marigaga, yang penting weddikka matinro." Eloni. Ternyata ero sahabat e lo mabbenni ko bolana Abu Dahdah, dena matinro siwenni. Magi melo nita makkeda aga amalana Abu Dahdah sampai ditunjuk oleh Rasulullah sebagai ahli surga. Narapi tangnga benni, de gaga marigaga. Tette 3, de gaga kedo-kedo. Sisenna de nametta moto Abu Dahdah. La sisenna moto lomi temi. Tapi bagus juga itu ya. Engka ye tau teknikna, ko melo matinro mega ninung. Supaya naseng moto matu, iteddu ko temena, moto ni massempajang. Hebat tu ya. Cara, seddi tu cara. Nah, sisenna subuh ni hadirin saya muliakan pura massempajang subuh, natanya sisa Abu Dahdah, "Eh, Abu Dahdah, aga je kelebihatta?" Manengka najelloki Nabitta lise suruga. Nasiwennika monro ko bolata, de to gaga keistimewaan, de gaga kelebihan wita. Tapaui sige. Aga kelebihatta sampai Anda itu disebut oleh Rasulullah sebagai ahli surga. Makkeda Abu Dahdah, de toje kasi gaga, iyamiro naseng iya, de umatinro yakko wenni, sangadinna pura maneng waddampengeng sininna dosana tassalanna tauwe lao ri iya, iyaro essoe. Pura makkeda, engka tau pura makkeda-kedaika, engka pura mapediri atiku, waddampengeng maneng, napaka matinro. Besoknya itu ndak ada persoalan. Jadi makkedai sahabat, "Oh iya, nassabari." Jadi Bapak Ibu, yakko meloki manessa tama suruga aja nangka dendam lalenna atitta. Tidak ada musuh di dalam hati kita. Selesai maneng persoalan, ko purani matinro, tadini ko ele, selesai maneng persoalannya. Itu Abu Dahdah, Bapak Ibu. Ya, maafkan orang ketika ada orang zalim kepada kita. Yang ketiga, naseng Nabitta, sifat kaminang malebbi adalah wa tu'ti man haramaka. To mabbere lao ri tau makeddi lao ri idi. Ya, tega-tega tau makeddi, tau masekke lao ri idi, idi mabessa lao ri alena. Nasaba marejjing iyatu. Apa iyatu biasa malomo, yakko engka tau mabessa, biasa tu bessa toki lao alena kan? Tapi iya tau makeddi. Magi na malebbi Bapak Ibu to mabbere lao tau makeddi masekke, nasaba tidak ada harapan dari orang itu kita akan diberi balasan. Kecuali hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu mulia. Nasaba yakko ko mupaki pada terpatau mattaja, apalagi itu balasan belum seberapa itu. Tapi ko koni Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ya, jadi iyena tellu hadirin saya muliakan sifat kaminang malebbi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja to malomo sisala-sala, tapi pakanjaki masija, siap jama-jamarekki. Tampea limanna tauwe majjama. Pakanjaki bateta majjama. Saba engka tu aturanna majjama-jama, apa aturanna ko majjama-jama tauwe. Nomoro seddi, iyako to majjama-jama, kanjana sioloki, nappa yappitangi tappata, wajah yang ceria. Aja na mattappa macai. Nappa iyako to majjama-jama, yewa siolo tauwe. Pakatutu biasa tau, laingngi naewa majjama-jama. Ette, ukuran itu. Engka aga anggota iya. Kayak begitu. Yang kedua, iyako majjama-jama ki, Ibu. Oh, Ibu. Ipasigesse pale'na limatta. Tapi aja tappa seppa ya. Maka tu, oh, seppa ladde ya ro. Kalalu ya ro, na pipi limanna tau. Na saya cauna na sama jama sibawa dewan anggota. Ampe ni macella bawa limaku na asa dena aku mu wingerai na saya dena. Jaji aja tappa koro. Engka to biasa to majjama-jama, nagutta limanna tauwe. Tenre-tenre ro newa majjama. Jaji aja tappa taro masenna iye, majjama-jama ki. Yang ketiga adalah kita mengucapkan salawat, massalawat ki ko majjama-jama ki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang keempat adalah rimmaui limatta. Rimmaui limatta, yakko puraki majjama tau, rimmosi limae. Yakko 100 tau yewa majjama, kasiaga imo limae? Ka 100 ya. Nah, itu. Magi Bapak Ibu, niga namissengi. Engkamma na pole koro yewa majjama wallinna Puang Allah Ta'ala. Saba makkeda Nabitta, 40 ummaku sipulung, mesti kawalli ko tu ye. Ye ko 80-na umma Nabitta sipulung, dua wallinna ko tu. Makanya itu ndak boleh kita anggap orang biasa-biasa, Bapak Ibu. De' na dipandang enteng ta makkeda, ai marakko madolo malemma. Tau biasa mi, jangan. Jangan sampai itu adalah wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' na dissengi. 40 tau naseng Nabitta ummaku, mesti engka wallinna ko tu ceddi. Iyatu kanja'na ko to massipulung-pulung. Makanya itu, makanya ko to sipulung-pulung, cedde sipulungki. Nasaba magi engka ko tu wallinna Puangnge narekko 40 umma Nabitta sipulung, Bapak Ibu. Ameloka parekki oleh-oleh terakhir. Waktu saya ini mendampingi jamaah haji Indonesia di Mekah baru-baru ini, ada pembimbing ibadah dari Jakarta, adalah Profesor Doktor Kiai Haji Waryono Abdul Ghafur asenna. Beliau menyampaikan pada saya bahwa baja nasangadie naseng, tapi de' nabasa Ogi. Saya terjemahkan ya. Pole tappolewe, tappa meloki mappalo hajja. Tapi kondisinya susah. Misalnya koki pestae, atau koki amolukengnge, atau engka onrong-onrong degaga wae. Na to melo jambang. Makkedai aja tapaja massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganrusu salawat. Asal dengan sendirinya nanti itu akan hilang, Bapak Ibu. Saya bilang, wah, ini luar biasa. Iya. Kanja iye yamalkan supaya biasa tongeng tu pole makkoro iye. Iya. Namasussa keadaannya. Makkedai aja tapaja ritu massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya pada kita semua. Apa mega diminta sipija-pija matanna? Ya. Apa cappu toni tello jadi. Ya, saya kira ini cukup, insyaallah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian, dan mari kita berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya membaca doanya dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabannar, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada alena gurutta diucapkan. ucapkan terima kasih. Acara keenam, penutup dengan selesainya hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh gurutta. Maka selesai pulalah seluruh rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Besar.